saib na. Tod yog puag tod yog tij lawv, no yog action na. Peb ces plig no, los ntawm no yog cov kwv tij neej tsa sawv daws tuaj noj ntawm no, peb twb noj tag lawm. No yog txiv tshua, txiv Nyiaj Kub, yawm txiv Xaiv Phiab, dab laug lawv sawv daws hov no. Cov hluas no coob kawg nkaus hnub no. Kom koj ua, koj mus thov daim ntawv mas lawv twb kom koj ua ua zoo zoo. Lawv tuaj rau plaub txhiab tiam. Thiab uas peb mas peb nyob tim no yog Hmoob mas peb ua cas los peb dub dawb lub no.